Beau, bonne foi, 3 fois belle conte. Il était une fois, il y a longtemps, longtemps. En ce temps-là, le diable n'était encore qu'un tout petit bonhomme. Or donc, le bon Dieu voulait faire une route, et les nègres prétendaient ne savoir travailler qu'au son du tambour. Un seul tambour il y avait sur la terre, le tambour de Colibri. Dieu manda le cheval. Chouval, mon fils, va-t'en chez Colibri lui demander son grand tambour. S'il refuse de me le prêter, frappe. Chouval s'en va. Placata, placata, placata. Il arrive chez Colibri. Bonjour, Colibri. Bonjour, Chouval. Bondier, mon maître, te demande de lui prêter ton grand tambour. Colibri répond l'effronté. Tu diras à Bondier, ton maître, qu'il aura le tambour quand ma tête sera sous la pierre de taille dans la cour de ma maison. Chouval se cabre. Colibri comprend qu'il faut se défendre. Sans perdre la carte, il appelle Crapaud, son nègre. Crapaud veut bien manier le tambour, n'est-ce pas? Alors, Crapaud escalade le tambour, le fait sonner et commence à chanter. Ingui ingua, gambou les zombies, bambou les bois, bambou les zombies, ingui ingua, bam si loin, tambagouin, tambagua, tam si moins prêté pour un. Et aussi comme pour les zombies. Ingui ingua, gambou les zombies, bambou les gars, gambou les zombies, ingi ingua, bam si loin, tim, mangouin, tambagua, bam si main prêté pour un. Chauffe, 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 Crapaud, chauffe! Des pieds, des yeux, Chouval lance feux et flammes. Colibri y perd quelques plumes, mais le beau courage de la petite bête, vous le savez, vous autres. Il tourne au-dessus, autour de la tête du cheval, et zip, zip, dans les yeux. Voilà Chouval aveugle comme toupie. Chouval en a laissant tourner, il détale et vite, comme vous pensez. Il n'y voyait point. Il arrive pourtant chez le bon Dieu, lui montre ce qu'a fait de lui cette bestiole. Le bon Dieu n'est pas content. Sa bile s'échauffe. Il appelle le bœuf. « Bœuf, mon fils, tu as des cornes, toi. Tu en viendras à bout. » Ah, la maudite engeance, tu vois ce qu'il a fait de Chouval, Colibri? Va le corriger. Bœuf s'en va, faraud comme un docteur. Il tuera Colibri, certes. Il arrive. Bonjour, Colibri. Bonjour, Bœuf. Bondier, mon maître, vous demande votre grand tambour Bel Air. Colibri ne répond même pas. Il fonce. Bœuf ne s'est pas mis en garde, il a les yeux hors de la tête. Cependant, Crapaud maniait le tambour de toutes ses forces. Colibri y puisait son courage. Ingui ingua, gambou les zombies, bambou les bois, bambou les zombies, ingui ingua, bam si moins, tambagouin, tambagua, tam si moins prêté pour un, ingui ingua, gambou les zombies, bambou les gars, gambou les zombies, ingui ingua, bam si goin, tim, mangouin, tambagua, bam si main prêté pour un. Cette fois le combat fut bref. Tac! Pauvre Bœuf s'enfuit comme Chouval. Il arriva hors d'haleine près du bon Dieu. Le bon Dieu était encore plus fâché. Il roula son tonnerre et il poussa un grand cri. Alors vint Poisson armé. Il l'envoya contre Colibri. Poisson armé s'en fut. Celui-là était sûr de son affaire. Colibri n'était plus du tout le même. Il avait laissé bien des plumes dans les cornes de Bœuf. Et aussi, Bœuf l'avait blessé aux aisselles. Quand il vit Poisson armé, un petit froid lui saisit le corps. Personne ne s'en aperçut. Petite bête, oui, mais petit César, ne le savez-vous pas, vous tous? À la bête à piquant, il répondit, l'air tranquille. Bonjour, Poisson armé. Tout de même, il se sentait paresseux de se battre.
Avant de se mettre en train, il dit à Crapaud, « Crapaud, mon fils, t'en prie, s'il te plaît, tape fort, chauffe-moi ce tambour, hein ?» Crapaud ne se le fit pas dire 2 fois. Ses doigts saignaient tant il tapait dur. Poisson armé s'enroula comme boule piquante, rentra ses yeux et attaqua. Pauvre colibri, au premier choc, il eut le corps tout labouré. « Tape donc, Crapaud, chauffe-moi ce tambour, voyons !» Crapaud suait l'encre. « Bambou les bois, bambou les zombies !» Il chantait, il chantait. Le poisson armé fonçait toujours. Au second coup, ce fut fini. « Oh, mon dernier combat !» dit Colibri qui tomba mort. Poisson armé, en toute hâte, ramassa un grand coutelas qui traînait par là, coupa la tête de Colibri, la mit sous la pierre de taille dans la cour de la maison. Alors, seulement, il prit le tambour et l'emporta. Amis, je ne saurais vous dépeindre la frayeur de Crapaud. Non, je ne saurais. Il s'enfuit si vite que dans sa course précipitée, sa queue resta prise sous le tambour. Et voilà pourquoi le crapaud n'a plus de queue.